Hello moi drodzy, to ja Niccolò Perronini, streamer prosto ze słonecznej Italii. Słuchajcie, taki temacik. Pojawił się pierwszy teaser trailer, został opublikowany gdzieś tutaj, no niedawno, parę godzin temu, czy ileś tam, no w każdym razie świeża sprawa. Battlefielda 5. No i na pewno pamiętacie, w zeszłym... Nie w zeszłym roku, kiedy to było? No w każdym razie, kiedy wyszedł, a to tak z ciekawości możemy w sumie sprawdzić. Battlefield 1, kiedy on to się pojawił? To było 2 lata temu. Pojawił się teaser Battlefielda 1, na którym mogliśmy zobaczyć tego żołnierza, który stoi zszokowany, prawda, i coś przysłania go jakiś cień i ludzie dochodzili do tego, w jakich to się będzie działo czasach i tak dalej i o co w ogóle chodzi. I mamy teaser, trailer Battlefielda 5. Dobra, na początku obejrzyjmy to sobie. To trwa dosłownie chwilę, także nie mrugajcie. No i tyle. Mam nadzieję, że nie mrugaliście. Pełny trailer będziemy mogli zobaczyć 23, czyli pojutrze, w którym się dowiemy na pewno więcej, jak to będzie wyglądało. Obejrzmy to sobie, moi drodzy, na szybkości pół. Dobra. I wykonajmy tutaj troszkę takie, że tak powiem, analizy. Co moi drodzy, mianowicie tu mamy? Tak, będzie się Battlefield 5 dział w okresie II wojny światowej. Tak jak myślę, większość z was i nas wszystkich to podejrzewała. Tak, to faktycznie będzie II wojna światowa. Nie Wietnam, nie lasery i tak dalej. Co za tym wskazuje? No, prosta sprawa, że mamy tutaj oznaczenia armii, które walczą. I tutaj widzimy flagę brytyjską, a tutaj, no oczywiście nie mogli pokazać swastyki. Jest to ten krzyż, jest to ten niemiecki krzyż, który był malowany między innymi na czołgach, na wozach opancerzonych czy na innych pojazdach. Czyli gra będzie się działa w okresie II wojny światowej. Co widzimy oprócz tego? Mamy tutaj klasyczny tryb BF-owy, przejmowanie punktów, tutaj jakiś punkt E, tutaj mamy teamy, bardzo prosty HUD, tutaj mamy licznik amunicji, zasłania to ten YouTube'owy pasek, on mi nie chce zniknąć, nie wiem czemu. W każdym razie widzimy tam 0 granatów, 19 naboi. Co ciekawe, poniżej, o może tak to zrobię, poniżej widzimy pasek życia, że ktoś ma 23 HP w tym momencie i co? I widzimy jednego żołnierza, gdzie drugi na nim, prawda, tak jakby, nie wiem, czy to chodzi o to spawnowanie, że on się na nim spawnuje, widzicie? I on go próbuje tak jakby uciszyć, czy coś takiego, nie wiadomo do końca o co chodzi. Ten tam wydaje z siebie jakieś dźwięki, jakby był tam podduszany generalnie, jakby mu się krzywda działa. Trochę mi to przypomina, wiecie jaką scenę? Jak w Szeregowcu Ryanie doszło do tej pod koniec sceny walki wręcz, gdzie tam ten bodaj, nie wiem jak się ten żołnierz nazywał, Melisz chyba, żołnierz żydowskiego pochodzenia, tam walczy właśnie z niemieckim żołnierzem z Waffen SS i on go tam na końcu, nóż mu wbija i też mówi że wszystko będzie dobrze, żeby był cicho i w tym momencie wbija mu nóż w klatę. Także mi się ta scena tak skojarzyła. Nie wiem, nie potrafię wam powiem ocenić za bardzo, kim jest ten żołnierz. On ma gogle jakieś, to są gogle, nie wiem, jakiegoś kierowcy motocykla, chociaż takie gogle też nosili kierowcy w oddziałach pancernych, w czołgach, w jakichś opancerzonych wozach. Po mundurze, kurde, nie wiem. Przyznaję szczerze, nie wiem co to jest za mundur. Nie widać na tym mundurze żadnych oznaczeń, oprócz tego, że on jest tu w jakieś takie maskowanie typu Moro. Tutaj bodaj część widać tej kamizelki z pasami amunicyjnymi? Czy spadochronu może? Nie wiem, na pewno ten trailer jest dostępny w rozdzielczości 4K na stronie Battlefielda, także jak sobie sami go zobaczycie w lepszej jakości niż tutaj, no bo to tylko Full HD, to może ktoś z was, kto lepiej się zna na militariach, na sprzęcie generalnie stwierdzi o co tu chodzi. No i ten złowrogi tutaj uśmieszek na koniec jednak sugeruje, że ten pan robi mu tutaj coś złego. No także nie wiem. Ciężko mi stwierdzić, jakiej armii to jest żołnierz, czy to jest Brytyjczyk, czy to jest Niemiec.
No Waffen-SS miał różnego rodzaju kamuflaże, nie jest to raczej żołnierz Wehrmachtu, może to jest spadochroniarz, może to jest jakiś brytyjski komandos, nie wiem, kurde, na tyle aż się niestety nie znam, żeby po takim fragmencie to ocenić, ale na pewno wśród was nie tylko są ludzie, którzy nawet dadzą radę zobaczyć, co on ma tutaj odbite w oczach, co tam się odbija i no, pomimo, że już pojutrze ten trailer. A jeszcze patrząc na mapę, to widzimy, że postacie znajdują się na jakiejś wyspie. Na jakiejś wyspie, która jest otoczona wodą. Chociaż na przykład tutaj widzimy, że jesteśmy my i nasz sojusznik, czyli może to jednak jest sojusznik, który gdzieś się tam spawnuje na nas i tak to wygląda. Chociaż według mnie emocje tej drugiej postaci sugerują zgoła co innego. I tyle. Takie info, moi drodzy, Battlefield 5 V jak Wiktoria. Już za 2 dni, w sumie niecałe, pojutrze zobaczymy trailer, na E3 pewnie coś jeszcze więcej. Ja z tego trailera gdzieś na pewno też tam jakieś wrażenia, czy na żywo na streamie, czy po zrobię. A E3 oczywiście będziemy też restreamować konferencję i na żywo sobie to razem oglądać. Także tyle w tym momencie ode mnie. Piszcie oczywiście swoje pod spodem wrażenia i tak dalej. Na pewno są wśród was, jak mówię, specjaliści od militariów, którzy o wiele więcej z tego wyciągną jak ja. I generalnie wasze przypuszczenia, domysły, co to się będzie działo. To dzięki, z tej strony był Niklaus. Możecie zostawić sub i dzwoneczek. I Instagram, Niklaus Pieron Instagram, i Twitch TV Niklaus i to tyle. To ja lecę.